Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Amaloworq Urisote ledonke keeshshe. Ga'a barra hanaffannota Jireenyu paarte songonni heeshshote wuddimma, ga'labbotenna mooru aana kaajjado gumulo sayissanno yite agadhitannota Sidaamu Televizhiinera hedonsa xawissinori Hawaasi quchumi teessaano coyidhino. Sisay Kebbedehura ledote odoo noosi. Daganna mangiste giwanshiishanni noori nurote wuddinnete woyim waagu ale higanna uulla higate hajo tini beteley intayiri ledo amadamewori hidhinayiri ledo amadamewori zayite nadaajete ledo noorichonna axxaqaalaye gobbate deerri leellaricho nuro wuddinetete aana jawa wussaane sayissanno yitaati immete heedhanno. Tinino gobbayi aarichono giddoyi takka''ate loonsayirichi beteleyim irshu aana irshu aana loonsayirichi Yezemmene yinayiricho woyim dancha ikkino looso irshu aana loossanno yitaati ikonoomete widoonni heedhaanke yitaati heedhanno yitaati. Alagwaame loossawe waagu lexxo nookkihano daganke mulqitanni noo naggaadde aanano dancha gumulo sayissanno yitaata imnete heedhanno. Ani kawiichi agareemmohu tenneeti. Woleno mahibaraawete widoonni daganna dagate dagoomitte xaadooshshi widoonnino beteley roduuwinke Tigirete roduuwinke ledonna Itophiyu ledo baxxite noorichi mereerono lowore sayissawo gumulo utaa yitaata ane widoonni kuriuu agareemmo yitaati heedhanno. Gobbate danchu gashshooti daara yite hasaawa hasiissawo. Layinkiti kayinni gobbate xa mannaho ikkonoomete gari woyim womaashshu gari anje noo daafira konnira mannu kayi hee'rawo gede yine mala hasiissawo. Kuni daddalaasinenna ledo hasaambe ka'ne mannaho dara gari garinsanni rayi shiqqawo gede shiqisha hasiissawo. Tini gobba massagantanni nooti dikkote hayyo woyim marketing filsifinna geeshsha la'a dandaa noonsa yee hedeemmo. Marketing system mindin no? Hiittoote? Dikkote hayyo tenne tirate riiforme hasiissurono tenne konne gola la'a hasiissansa. Konne gola la'e tirrummoro togo assine yitaata raga worturo lowo geeshsha tashshi yaannoe. የኢትዮጵያ ሕዝብ በጣም መከራ ውስጥ ነው ያለው። የራብ መከራ። ለምንድን ነው ያ የራብ መከራ ነጋዴም የሚገለው? የህግ በላይነት አልተከበረም። የህግ በላይነት ባለመከበሩ ምክንያት ድሃው እያለቀ ነው ያለው። ማሰብ ያስፈልጋል። የህግ በላይነትን ማስከበር የሚችል መንግስትና መንግስት ብቻ only። አንዲት ቡና 10 ብር ነው። እቺ አንድ መለኪያ 10 ቡና 10 ብር ነው የምንሸጠው። ያችን 10 ብር መግዛት የሚችል ህዝብ ነው ወይ ሁሉም? ያንን በ mind ኣችን ውስጥ ማሳደር ያስፈልጋል። ጠንከር ያለ ውሳኔ ያስፈልጋል። ነዳጅ የራሱ መንገድ ላይ ትራንስፖርት ምሳ ለመሄድ እኔ አሁን ምሳ ለመሄድ ከዚች እስከዚህ 10 ብር 20 ብር ቁጥጥር የሚያደርግ የለም። ኢትዮጵያ we have big problem who can solve our problem? Ga'labbote mitiimma ledo amadame kalaqantanni nooti heeshshote heeshshote qarri maatete horo aannorichi intayirinna angayiri yannate yanna waaga lexxaati leellanni noohu. Konni aana hasaawunni jawa faasho gumulo uytaati yee agareemmohu. Tenne ledo amadame looso hoogino wedelli basete base bati'ra harino. Tenne akkawaawerano konni qooxeessirano mootummate base basete dayino paartete widoonni faasho worrayi yine agarrayi loosu kalaqate aana xaphoomunni gobboomu deerri. Wole widoonni kayinni hala'layi dayinohu mooraho. Mooru yannate yanna lexxa harino. Ille ximbii'line xawo bashsho moorahona xa horroho ikkino gobbate deerrinni babbaxxino qoqqowira babbaxxino olliira leellahu ninke qooxeessirano sae sae leellahu mooru aanano illacha tugge ka'e jireenyu paarte hasaabbe mitiimma tiraare wortanno yeeti agareemmohu ane gede. Paarteno ikkito mangiste daga riqibbino manni gedenna alee noo manni gede sayissaati gumulo heedhanno. Gumulo umisenni baatto didirritanno. Baatto dirrisate anewi agarrannihu lowo qeechi hee'ranno. Annu annunku paartenna mangiste gumultanno gumulora ani gille'ya umi'ya widoonni la''aere anera iillaare dirsha'ya wona yuummonte gede alagwaabe waaga leddanno naggaadde aanano politikali daannoricho Maahibarawe miidiyaho ikka dandaanno, taqu tuudira ikka dandaanno, hattono babbaxxinori aana gobbanke shibbirete widira qolte eessaari widoonnino gille'ya sharrameemmori hala'ladu hee'raa yaate. Daganna dagoomittete widoonni heedhanno xaadooshshirano ane kaxxiteeti baatto dirrinsayihuna tennera ani qixxaawoommoha ikkate ikka'ya leellishay. Mootummate woy paartete yinanniti callase loossare dikkino. Baalunku halama xa'ma. Loosu hoongi aana, heeshshote wuddimma aana, hakko hakkono garimale daddaltaari aana adhinanni qaafo jawaata ikka hasiissanno. Shaqaxa hiikkono hiikkono duunneenna daga hidhite ittaare qarrantanni no. Qarrantaariha ninkeno qummeessa aatenni uminke qooda fula hasiisanke yitaati nooe. Wole widoonni kayinni loosu hoongi akkawaawera nooricho loosu hoongi aana baalanti bissa loosse looso hoogge noo wedelli loosu giddora e'e uminsa heeshsho massaggaa injo mittu mittunku qooda ikkino daafo baalunku qoodanke fula hasiisanno. Wole widoonni kayinni gobbate ga'labbo aana mangiste mootummano paarteno jawaata qaafo adhite tira hasiisanno yitaataati gille'yanni umi'ya hallanyun sayseemmo. Wondo Gennetete quchumira jifotenni roorrimmate widira yaanno massagote qaalinni Jireenyu paarte miillate konfiraanse harinsoonni. Deliil Qaasimihu odoo shiqishanno. Quchumu gashshooti Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Iyyaasu Ikkihu saihu daga jaajeessino gashshootinni dagate jiro hawaqire adheenna manna danchu gashshooti mitiimmu barre gecci assatenni giddoydinna gobbaydi soorrote wolqa duudhe sharranteen kalaqantino Jireenyu paarte umikki yannara ayirrinsanni dhaggete songo balaxote miillate konfiraanse ikkase baxxino assanosi yino. Sooreessu Jireenyu paarte Itophiyu mittimma kalaqqe dagate xa'mo seerunni qolate halaalancho dimokiraase buusiisate uurritinota ikkaseno coyi'rino. Hedote murci'ra noonsa miilla laashshatenni kaajjado paarte kalanqe baincho assootenna gosowa mitte murre hunne bebbeehama nookkiha Itophiyu giddo mitto Sidaama kalaqate yee haaro tekinoloje horonsi'ne qansootunnita miinju rameeyyimmano buuxisiisa jawaante loonsanni hajo ikkase xawisino. Quchumaho Jireenyu paarte tantanote handaari sooreessi kalaa Limaaso Ribbowisi widoonnino Wondo Gennetete quchumi deerrinni 10,000 aleenni ikkitanno Jireenyu paarte miilla umikki doyicho konfiraanse harinsanni noota kule kunino mootimmate loosaasine, fullahaanote, interpirayzootunna olluu gashshooti teessaano golinni miilla beeqqitinota coyi'rino. Ledoteno jireenya albira susiinse kaajjado gobba uurrisate quchumu giddo afantanno jireenyu paarte miilla mittimmate aana duudhe loossanno gede kaajjinshanni yino. Jeefoteno konfiraansete aana miillatewiinni batinye dhaabbanno hedo ka'eenna xaphooma hasaawa assine woyyaabbino hedo amande konfiraanse gumulloonnitano kulloonni. Odoo quchumu gashshooti mootimmate xaadooshshe hajo borro minite. Ha'nura Sidaamu budu imaani gowattonna qixxeessote harinsho worakkara leeltanno garimale ikkitubba gargarate handaaru loosinni bobbakkino hallanshunna mittimmate maamarra dilaalansa fula hasiissannota qoqqowu woga turizimetenna ispoortete biiro egensiissu. Biiro wogate indastire halashshatenna budu uddanna qixxeesso aana leeltanno qarrubba shaashshate handaaru loosinni bobbakkino maamarranna uurrinshuwara qajeelsha uytino. Yooseef Allaaro. Sidaamu daga babbaxxitino woga, xagge hattono woloota ha'nura egennonna budi jiro amaati. Sidaamu uddi'rate amuraatinna qixxeessinanni hayyubbano umise tiro afidhinoha ikkanna qixxeessate harinsho giddo leeltanno mommodda taashshate Sooreessu quchumi Hawaasi giddo budu uduunni gowattonni bobbakkinno maamarranna hallanshu uurrinshuwara Hawaasi Pooli Hayyotenna Ogimmate Kolleejera techo barra qajeelsha uynoonni. Tenne yannara qoqqowu woga turizimenna ispoortete biiro sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu Sidaamu woga, xagge hattono budu imaani hornyasi agarame ilamate reekkamanno gede loonsanni afammannita xawisino. Sidaamu daga lowo balchooma, dhagge nna woga afidhino dagaati. Hatte afidhino dhaggenna wogate giddo mitte uddi'rate amuraateeti. Sidaamu umisi gane budihu yaate. Gonfa, qolo, qonxolono isii loosi're, wodaareno isii loosi're, irra isii qixxeessi're, irraho yineemmohu kuni seesu uduunnichi yaate. Kuriuu xaphoomunni la'nanni woyte diru diruyi babbaxxaa gari mine amaddinoti, mine amadinokki seenni, jajjabbu amuwi hiittoo uddi'ra uddi'rate amanyoote afidhino dagaati. Tenne daga xaphi assine la'neemmo woyte baadillicho egenno mageeshshiti giddose noo daga ikkitinota la'a dandiinanni. Tini ilamawii kayinni mayi agaramayya yinanni woyte kuni hunda annuwanke haadhe abbitino budi karsamikki albillicho hige sufama hasiissaasi. Wogate industire halashshatenni miinjunna loosu kaayyo kalaqate jawa lao tungoonni yiinohu kalaa Jaggu, budu uduunni gowattonna qixxeesso loosi aana bobbakkinno hallanshu uurrinshuwanna mittimmate maamarrawiinni lowore agarrannita xawisino. Tenne battalawi agarrayirichi qaru coyi mite karsamikkinna burduuqamikki Sidaamu budi akatasi amadino gari tini Sidaamu budi uddano albillicho higge bowirte hadhanno gedeeti. Mitte hedo iseeti. Layinkiti kayinni hattino hakko heedheenna togo yineemmo woyte yannillicho assinonke yaa di''ikkitino. Mayra lemiina mittikki sanira xa dagginoti ilama akatasi agarino garinni agurinokki garinni yannoo'ma hasiissaasi. Woyyaawino garinni uddi'rateno biifino garinni qixxaawa hasiissaata baalunku ammanneemmo. Dagginotino soorro ajinshe la'nannita di''ikkitino. Yannoonsate ledo amadisaminohunni. Duuchannara babbaxxitinoti togooti ayyaanna heedhanno woyte Fichee Cambalaallateno ikko babbaxxinorichira xa uddiramayenna rosamaye hanafaminorichi lowontayi hagiirsiisaarichooti noohu. Tini kayi albillicho higge bowirtayi hara hasiissanno. Mitte giwe Fichee Cambalaallate ayyaani dayino woyte callanna woy budu battalaati yinannite qooxeessira calla uddira ikkikkinni tini konni ka'a uddirantayi rosantayi hadhanno gede assate hasatto ledo amadisiinse loonsiha ikkiro qara qeecha fultinanniri ayeooti yinanni woyte ki'neeti. Biiro mootimmate uurrinshaati riqibbaahu, ki'ne kayinni tini ogimma anga'ne nooreeti. Gantine loossine uddiraahura qixxeessitinanniri ki'neeti. Biifino gari wedellichohono geerchohono ikko biifino gari qixxeessitinanniri ki'neeti. Umo assine ki'ne ledo gamba yee loosateeti hasatto. Leemmichu loosino, doruyi loonsayi loosino, saattichuyi loonsayihu no, buuduyi loonsayihu no, babbaxxinorichi no. Kuri gamba assinanni woyte loosu injo kalaqawo, miinja burqissawo yine amandoonni mixo giddo wogate industire yinanniti ki'ne amaddinoonni handaaraati yaate. Wogate industire kayi kakka'e hasi'noonni gari horoonsha uyitaha ikkiro, dagate horo uyitaha ikkiro qajeelshuyi dhaabbachisha hasiissanno. Kaajjino maamari ki'ne ragaanni uurreenna kawaannino kayinni kaajjinshe konne looso kaajjinshe loonsayi hara hasiissanno. Federaalete deerrino tenne wogate industire ragaanni uyinoonni illachi jawaho. Biirote layinkinna wogate handaari sooreessi kalaa Daawiti Dangisohu coyi'rino garinni, ha'nura Sidaamu daga budu imaani gowattonna qixxeesso worakkara leeltannore karsamate ikkitubba gargara, bude agaratenni ledote miinja lossate hattono lexxitanni dagginnota Sidaamu budu uduunni hasatto kassi assate jawa kaa'lo afidhinnota huwachishino. Sidaamu wogate woy budu uduunni gowattoteno ikko qixxaawate addi addi basera la'neemmo woyte karsamate akati leellanni noo daafira Sidaamu dagano ikko addi addi wedellu, meentu, jajjabbu mannino ikko hedo shiqishanni keeshshino. Qajeelsha uyine ka'neenti uyinoonni qajeelshi korkaata assine ka'neenti maabarunni tantanote giddora eessine ka'neenti biironna tantanami maabari mimmitu ledo injo kalanqe tisiissire kalanqe ka'neenti ha'runso irko biirote widoonni assa hasiissawore irko assinanna ha'riro woyyawo yitawota hedo amandoonni daafiraati konne qajeelsha qixxeessinoonnihu. Sidaamu wogate woy budu uduunneeti yineemmo addi addi uduunni no. Hundi yannara qaaqquullu hafarete gede asse kaeenti tuqqawo uduunni no. Wedellu labballu uddi'raahu no, seennu uddi'raahu no, jajjabbu amuwi uddi'raahu no, jajjabbu annuwi uddidhaahu no. Kuni uduunni giddonni xa roore hala'le ha'rayi noohu gonfa la'iniro danchu garii hala'le ha'rayi no. Sidaamu dagano horonsi'rate widoonni danchu garii horonsidhayi no yine adha dandiinanni. Hundi amadooshshisi, hundi akatisi soorramikkinni yannittete widira qolleno abbinanni loosa hasiissanno. Handaaru dayrekiteroote qineessaanchi kalaa Geetaachew Gannatihunna ogeessu kalaa Teshoome Habtewoldihu qajeelshunni aanne gumulsha ikkadu garinni harunsinannita xawissino. Dayrekiterootete deerrinnino biirote deerrinnino irkonna harunso hala'ladunni assinanni hee'noommona koye kayi qajeelsha aate mixi'noommoha umi yannara uyinoommoha ikkanna xaano qajeelshinke harunsaa ikka albillitteno kunninni uurrannoha di''ikkanno. Uddidhe kassita burduuqamikkinni danchu garinni mare kae basesi gana geeshsha harunsonke kuyi ka'ira uurritaata ikkikkinni suffa hadhannota ikkita albillitte. Sidaamu budi gobbaa fulte ka'eentinni hadhe loossa fushshite fultino doogonni loossaakki gede assate looso loonsanni hee'noommo. Noonsa qarra ninkera kulteenna hakko qarra tirateno ninke biirote ledo halamme loosate looso loosate xa. injo kalaqantinonke yaa dandiineemmo. Qajeelshano Hawaasi Pooli Hayyotenna Ogimmate Kolleeje uduunnu gowatto rosiisaanonni uynoonniha ikkanna, Sidaamu budu uduunni mittu mittunku kuuli afi'rino tiro agarsiisatenna burduuqammetenni gatisate kaa'lanno qajeelshaati yiino rosiisaanchu Sinnaar Shifarrihu. Sidaamu budu uduunne loosate hasiissannoti baqqala kirrenni loosamino hoccooti, kolishsho kirrenni loosamino hoccooti, duume kirrenni loosamino hoccooti nna bushichaame kirrenni woy heqonni loosamino hoccooti. Hakkuyi gobbaanni higinoha karsiisse loossanno wote buduno ba''anni daanno, insarano loossayi maamarrano qarra abbannonsa yaate, dikko diheedhannonsa. Qajeelaanono uynoonninsa qajeelshinni ledote huwanyo kalaqidhinnota kulte, aantete harunsotenna irkote loosi kaajje sufamanno gede xa'mitino. Mitu Sidaamu bude egensiisaakki garinni Sidaamu budu uduunnenna wole kaarseentinni loosannate koye silxanu giddo la'noommo. Xa afi'nanni hee'noommo egenno Sidaamunniha albi ha'nurimmasi agurikkinni xa hee'noommo yannara wode zemenaawinnete woy haaroo'mate widira abbinenti loosate dancha faashooti adhinoommo kowiicho. Konni gedensaanni togoo kitittile qaxxayinnate afidhe ka'eentinni hadhuro yaw Sidaamu bude budimmansinte gede assine loonseemmo, qaxxalleemmo, dikkote xaadooshsheno kalaqqunkero.